yalısı boyunca bir qaç saat devamında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ strategik hafiyelik pilotsız vertolöt uçtı. Bu aqta RIA Novosti haber ete. Qayd etile ki, vertolöt Sigonellanıñ aviabazasından uçtı, soñra ise yarımadanıñ yalısında 16 biñ metr töpeliginde bir qaç saat ziyaret etip uçtı. Qırım yalısından evel pilotsız uçaq Donbassta sıñır etilgen liniya boyunca uçtı. Rusiye Federatsiyasınıñ çetel işler nazirliginiñ resmiy vekili Mariya Zaharova Ukrainada radikallarnıñ Rusiye prezidenti saylavlarını bozacaq degen qorquzlavlarğa cevap berdi. Çetel işler nazirlik vekiliniñ fikrine köre, Ukraina territoriyasında saylavlar vaqıtta havfsızlıqnı temin etmek Kiyev içün aqiqiy demokratiyağa test kibi olur edi. Hatırlatamız, bir qaya Ukraina birleşmeleri saylavlarnı bozmaq aqta isteklerini bildirdiler, ayrı olar Kiyev, Harkov, Lvov ve Odessada yerleşken Rusiye vekillerini baqlaycağı aqta haber ettiler. Keriçte bugün öldürilgen aileniñ hatırasını añdılar. Hatırlatamız, Zaliv zavodınıñ yanında üç ölü tapıldı. Tedqiqatınıñ malümatına köre, olar araba dolandırıcı, yani avtomoşenniklerniñ qurbanları oldılar. Larkova ailesi de o arabasını yañı ve paalıca maşinağa deñiştirmege istediler. İnternet vastası ile o maşinanıñ saibi ile bağğa çıqtılar, aile başı özünen 250 biñ ruble aldı. Fevralniñ 23-nde saba saat beşte olar evden çıqıp kettiler, bundan soñ olarnı bir kimse körmedi. Bugün facia yüz bergen yerge Qırımnıñ yüzlerce sakinleri toplandılar. Küreşte klassik elementi, ayaqtan urıp yıqmaq. Eki saniye ve raqip yeñildi. Bu Selvinniñ esas usulı. Sportnen o dört yıl devamında oğraşa. Küreş ne içün kerek olğanını yahşı bile. Ya защищать буду свою семью будущую, себя, людей. Я хочу, чтобы все отношения вы решали на ковре. Öz idmanlarını endi sportçılar 168 kvadrat metrlik yañı sport salonında keçireler. Bu vaqıtqa qadar ise olar kiçkene mektep salonında küreşe ediler. Bu yerde salon, soyunuv odası ve idmanlarnıñ odası bar. Ustazlar, bu yerde ise nam qazanğan sportçılar. Ya думаю, и со временем с такого зала можно вывести олимпийских чемпионов. İdmanlar bu yerde bedava keçirile, donatmalar ise Avropa seviyesinde. Trenajör zal er kün çalışacaq, tek raatlıq künleri yapıq olacaq. Kompleks ise bücetten tış paralarğa quruldı. Хочу поздравить не только сегодня белогорцев, но и всех крымчан вот таким вот событием, что социально ориентированные предприниматели сами откликаются и понимают, что каждый вложенный рубль в наш спортзал – это каждый вложенный рубль в наших детей. И чем сильнее будут наши ребята, тем сильнее будут крымчане. Sport Qırımnıñ qurucılığı keçken sene tiklenip başlandı. Sudaqta, Borçoqraq, Boğurça, Anqara qasabalarında, endi ise Qarasuvbazar şeerinde de endi idmanlar oñaytlı şaraitlerde ötkerileler. Nevbette Kezlev, Bağçasaray, İçki ve Aqmeçit. Принимаем с удовольствием, спасибо огромное. Мы 25 лет не могли вот это вот сделать, до конца довести кладбище. Evel bu yerde ne qora, ne de araba qapılar bar edi. Territoriyağa ayvanlar kirip yüre ediler. On yıllar devamında musulman cemiyeti akimiyetten yardımnı beklediler. Para ayırıldı, amma atta bu yerden de Ukraina memurları öz ceblerini toldurmağa istediler. O vaqıt 5000 grivna qabarnı soradılar. Öz küçlerinen insanlar beton bloklarını yerleştirdiler, amma bütün territoriyanı qoralap olmadılar. Мы обратились к Руслану Исмаиловичу Балбеку, который обещал помочь загородить. У нас один гектар было площади, а загорожено всего 50 соток. Сегодня все загорожено прекрасным еврозабором и шикарными воротами. И все население Курского, мусульманское население, благодарит его за то, что все это было сделано в короткий срок. Всего за три недели. İş ziyareti çerçivesinde mebus yerli mektepke de diqqat ayırdı. Bu sene o 20 yıllığını qayd etti. Multimedia tahtalar, bilgisayar sınıflar, qurulğan sport salon, tecribeli ocalar, mektep episi talaplar boyunca kelişe. Bu yerge 200-den ziyade talebe qatnay. Tek aşhane yoq. В школе должен быть пункт приема пищи, столовая, кухня, чего у нас абсолютно нет. Не то что в незавершенном виде, да, а у нас его вообще и в проекте не предусмотрено, в связи с чем мы затрудняемся обеспечить горячее питание нашим детям. Mebus bu meseleni şahsiy nazaretine aldı. Yaqın vaqıtta onıñ emiri boyunca bu yerge onıñ yardımcıları kelecek. Arzı Hasyanova, София Шукурова, Аким Бекиров, Millet içün. Qırım başı Sergey Aksönov Yaroslav vilâyet gubernatorı Dmitriy Mironovdan Çempionlarnı saylav 18 03 18 aktsiyasında iştirak içün estafetanı qabul etti. Öz Instagram saifesinde Qırım başı videonı yerleştirdi, anda o 18 kere otjimaniya meşğuliyetini becerdi, estafetanı İnguşetiya gubernatorı Yunusbek Yevkurovğa ve Qırım gençlerine berdi. Aktsiya kelecek saylara çerçivesinde keçirile, Rusiyeniñ yüksek turğan şahısları, cemaat ve medeniy areketçileri bu aktsiyada iştirak ettiler. Передаю эстафету моему другу, моему брату Юнусбеку Гумаргиреевичу Евкурову и крымской молодежи. Aqşeyh rayonından çıqmaq mümkün degil. Berezovka, Küçük Tegeş, Tapkel Nayman köyleriniñ sakinleri zemaneden artta qalalar. Naqliye bağı yoq. Kezlev Slavânskoye yolu boyunca soñki avtobus tap bir yıl evelsi yüre edi. İşke ve oquşqa sakinler kelgen arabağa minip ketmege mecburlar. Para olğanlar taksi tutıp yollarını devam eteler. Отменен рейс, мотивирует тем, что закончился договор с перевозчиками, и сейчас никто не хочет браться за наш рейс, потому что у нас дороги в критическом состоянии. Sakinlerniñ meselelerini ögrenmek içün rayonğa cumhuriyet başı Sergey Aksönov keldi. Nazirlik ve idare azalarınen beraber o içtimaiy müim obyektlerni ziyaret etti. Berezovka köyünde birinciden o alâqa yollarını tüzetmek avale etti. Новый маршрут, они должны сказать, они его формируют, то есть как бы готовят паспорт маршрута и выставляют его на торги. Конкретный срок и ответственный по решению этого вопроса. И сегодня Минтранс отсюда не уезжает. Вот до тех пор, пока не докладывали, что все на бумаге, и между вами подписано соглашение со сроками и с ответственными конкретно. Что делаете вы с точки зрения администрации, что делает Минтранс? Все, прямо дату конкурсных процедур. Tibbiyet saasında da bir çoq meseleler toplandı. Hastahaneniñ eski binası kapital tamirge muhtac. Tibbiy aletler de işke endi kelişmey. Предложение, значит, амбулатория или капитальный ремонт на выбор 10 дней времени на стол мне в письменном виде, то есть документ. Договорились. Можно нам весы электронные? Да. Решили. И ростомер один. Хорошо, решили, да. Значит, весы кардиограф и А ростомер для ростомер. маленьких или как? Для детей. Для маленьких, Малюток? да. Да. Договорились. До, до следующей среды привезут вам. Berezovka köyünde sport salon yoq, yaşlar çoq, amma sportnen oğraşmağa yer yoq. Mektep sport salonında idmanlarnı keçirmege qıyın. Salon da küreş içün kelişmey. Нужны условия. Необходим нам отдельный спортзал, хотя бы помещение какое-либо, которое позволяет нам заниматься вольной борьбой полноценной. Ребят много очень. Sport infrastruktura köyde olması lâzim. Sport naziriniñ muavini Oleg Galinaç emin. Ruslan Balbekniñ Er bir köyge sport salon adlı leyhanıñ amelge keçirilüvi sağlam ve küçlü yaşlarnı terbiyelemege yardım ete. Будем обращаться и выходить на Руслана Исмаиловича с этим предложением, чтобы были, были привлечены им бюджетные средства, чем может помочь Минспорт, поможем, конечно же. Дети должны заниматься в своих спортивных залах. Grajdanlarnıñ qabulı Aqşeyh rayonınıñ er bir köyde keçirildi. Seslendirilgen meseleler netice muşaverede muzakere etildi. Böyle körüşüvler cumhuriyetimizniñ er bir rayonında keçirilecek. Safiye Şukurova, Magomed Nisturov, Millet içün. Qurman etrafınıñ rayonında çetel araba DPS hadimleriniñ maşina kelip urdı yol qazası cuma sabası olıp keçti şaatlarnıñ. Malümatına köre GAİ hadimleri Moskviç arabasınıñ aydavcısına qarşı protokol tizediler aynı şu vaqıt patrul maşinasına inomarka kelip urdı. Aydavcı dümen başında yuqlap qalğan eken GAİ hadimleriniñ sağlığı şimdi ağır alda. Bugün ulu ukrainalı şair ve yazıcı Taras Şevçenkonıñ 204 yıllığı qayd etildi. Oña dünyada eñ çoq abideler qoyuldı. Aqmescitte de olardan birisi bar. Tamam bu yerde bugün Qırım sakinleri onıñ hatırasını añmaq içün toplandılar. Taras Şevçenko ressam, nesirci, qavmiyatçı kibi de belli. Şairniñ edebiyat mirası ukrain zemaneviy edebiyatınıñ esas temelidir. Kobzar adlı şiirler cıyıntığı şiiriyette ayrı bir yer ala. Taras Şevçenko öz issesini çeşit medeniyetlerge de qoştı. Тарас Григорьевич долгое время проживал в Санкт-Петербурге, в Санкт-Петербурге, что он бывал и в Москве, что большая, большой, период, большой период жизни он провел на материковой России. Вот. Также есть такой термин, термин «Оренбургская зима». Когда Тарас Григорьевич был в Оренбурге и писал свои картины, писал стихи, это тоже достаточно значимый эпизод в его карьере. Qırım ukrainleriniñ cemiyeti ve Halqlar dostluq evi tedbirniñ teşkilâtçıları. Tedbir Devlet milletlerara komitetiniñ yardımı ile ötkerildi. Samotsvetı adlı folklor ansambli meraqlı programma azırladı. Olar müellifniñ şiir sözlerine yazılğan yırlarnı icra ettiler. Taras Şevçenko şarq slavân medeniyetiniñ birleştirgen amelidir. Несмотря вот сегодня на все перипетии, которые у нас существуют, мы, русские, украинцы и белорусы, мы триединый народ. Все, что сейчас творится на Украине, эта пена сойдет, власть поменяется, и мы как были, все славяне едины, а когда мы едины, мы непобедимы, так мы и останемся. Крымские украинцы, которым спасибо за приглашение, делают большую работу, делают большое дело по объединению наших стран и показывают, что не все измеряется политикой, а много культурно нас объединяет и намного больше нас объединяет, чем нас разъединяет на самом деле. Merasim Taras Şevçenkonıñ abidesine gülçemberlerniñ qoyuluvı ile yekünlendi. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün.